Tiriku mliḥ, tiriku. Ad ken-id-sedduɣ, maɛlic. Amek i tettwalim le match-agi? Bien. Ad iɛeddi bien, ad terbeḥ JSK. Ah, bah, très bien. Kif xdem la vedette d kečč. Voilà. Anda k Tizi Wezzu neɣ anda d-truḥeḍ? Nekkini exactement Tala Ɛetman. Tala Ɛetman. Ya Rebbi, c'est bien. Azul fell-ak. Azul fell-awen, asamma-nwen, dagi Tizi Wezzu. Ini-d kan, saki JSK, ad telɛeb JSK sakini contre Lmuludya, d acu i twalaḍ di lmatch-akini? Ass-agi, ma tennam ass-agi, tarbaɛt n JSK, telɛeb ass-agi di Lmuludya, aql-aɣ nusa-d akk merra, kul yiwen ansi d-iruḥ, ad s-nefk afud ameqqran i terbaɛt n JSK. Oui. La JSK, akken teẓram, c'est pas un club kan football. La JSK, c'est une institution. Leqbayel akk merra anda llan, dagi neɣ berra tmurt, toujours sawalen-d, sawalen-d, toujours présent. Kečč teẓẓareḍ daymen JSK. Teẓẓareḍ daymen JSK. Ah oui, jusqu'au fond. Idammen-iw d la JSK. Ssawalen-asen i dagi. Ah, Ini kan, tacapunt-agi elle est spéciale cwiya. Ah, justement, tacapunt-agi. I d-tennulfa? Ah, tennulfa-d parce que tettwalim, tili yiṭij, tili ugeffur. Tili, des fois, ad tiliḍ daxel stade di berra. Oui. Acḥal i teswa yiwet am tinna? Bon, teɣla ara mliḥ, akka 50000, 60000, 70000. Oui, absolument. Acḥal i tenwa JSK ad texdem ass-akini? Tura nekkni, ad nwi zemreɣ ad k-d-iniɣ, l'essentiel, la victoire. Akken nerbeḥ ila, s yiwen, s tlata, akken nerbeḥ, l'essentiel, la victoire. Akken d-yeqqar Franck Dumas, yenna-ak nekki 1-0 neɣ 2-0 neɣ 3, c'est la même chose. 1-0 neɣ 2-0, c'est la même chose. L'essentiel, les trois points qqimen dagi Tizi Wezzu. Acu, j'appelle, j'annonce un appel i yakk les supporters, inchallah, ilaq ad yili le fair play total gar-aneɣ, donc aql-aɣ akk d arraw n Lezzayer, ilaq ara tili ccḥna-agi, neɣ ad tebɛen wigi akk isawalen la violence, nekkni là pour corriger le football-agi. Ilaq le football algérien, ilaq ad iɛaned akken la nettwali. Absolument, ad iruḥ yiwen ad ireyyeḥ, ad yefreḥ. Axaṭer akken tettwali nekkini, acu ɣ-ttekksen am illa les Européens, je vois pas la différence. Absolument. Tanemmirt-ik akka. Ulac aɣilif a gma. Aya. Vive JSK. Et bonne chance. Akka nekkni, akka tura nekkni. Ah, toujours nekkni. Tessneḍ tinna akka nekkni neɣ? Ssneɣ-tt mliḥ nekkni. Ass-a, azekka, ass-a, azekka, toujours JSK. Tanemmirt a Karim. Ɛla xir. Ɛiwed, ɛiwed. Rnu tayeḍ. La vidéo, la vidéo, la vidéo. La vidéo, tagi mačči d la photo. Ih, terwi. Xeddmeɣ Facebook, man. Ah, wallah. Multimédia. Wallah, d ṣṣeḥ. Non, mačči nekk, mačči d nekk. Xaṭi. Maɛlic, maɛlic. Nekk maɛlic. Ma nerbeḥ. Maɛlic, nekk d anwa nekkini, nekk Kabylie News Télévision. Kabylie News. Ah, tessneḍ. D lɛali ssinna. L'essentiel ad trebḥem, ncallah. Ncallah, ncallah. Ah, nekkni nettazzal bac ad ken-nessefreḥ, mi ara d-nṣewwer akk ddunit. Eh ben, bon courage.